Shalom Israël. Tiri alles die zie ik over verantwoordelijkheid. Ja, ik go over verantwoordelijkheid. Tak wil ik dokter Fusion. En wat atrane voor dokter Fusion naar de 12 stammen van Israël. En de 12 stammen van Israël naar Blakamang. Kodai go lees Deuteronomium 28, dat de vloek schreef naar Leviticus 26, ja. En begi tak aye opo you ai, tak you manchi, you man verstaan, oké. Maar wil ik de dokter voor Sion, wie moest maar leren voor etek a verantwoord in ulibi. Je moest maar leren voor etek voor de verantwoord in je eigen libi. Ja, want vaak wegi trauma als schuld, vaak wegi de brada als schuld. Ja, de brada die schreef je ook toe. Leek van de meerderheid voor de zuster Fusion. Rebel, die no sap den presi, die no sap van dem tja de schreef je, nou precies zo. Hij geldt die de brada ook toe. Ja, maar wie allemaal jazen voor wie be kuina waarheid, wie no besa beter. Ja, alla wie be tekwan verkeerde passie wie be libi lek de heidenen, wie no sap we presi, ina also we libi fa wi wani. Maar die agad of Israël, die a wiki wi, akari wi, we gona in geboren nanga ewet, dat we ebigi waka trafasi, we ebigi denki trafasi, wie eteki verantwoord in uw eigen libi. Maar daarom heb ik nu een deel af video's nanga misisa, tak stop e blame trasma. If you libi nego boom, stop blame trasma, gide brada as schuld. If you know alleen staande mananga 60 China also. Zuster, you kan gide brada hedi as schuld vat na door de brada. Maar, je schrijft na een foto, zuster. Of die vader kon de verkracht je op Chin, misbruik je op Chin. Zuster, a fout de na je ook toe. Of maakt niet uit, samsa zuster, a fout e de na je. En zolang we de zuster fusion, we normaal lukken we schrijven in een spiegel, dat we tak, gado sa me de fout, zij de sanis in met me. Zo me sa me de fout, nooit een situatie of verander altijd uit de asem. Altijd ook de brada als schuld, de brada ook de zuster als schuld. Maar nu want tegen de zuster, taki, stop, blame de brada. You take a verantwoording in jullie besuko gado. Suka God of Israël, da auleri fa you mus waka. Ja, auleri fa you mus waka. Maakt niet uit, sa you maak mee in jullie bi. Maakt niet uit, sa you vindt dat de brada doen aan you. Aneteri, you mus de verantwoordelijk die jullie bi. Ano den brada, na you. Ano you ma, ano you pa, ano you sa, ano you buur, na you zuster. Na you. Ja, dat we lezen aboku. Even een voorbeeld, lezen 3 teksten. Nadat ik me probeer voor een chat. Oké? En temen make video zuster. En of ik pot zuster belachelijk. Maar mi wan deel gewoon aan wijsheid. Sangaro gimi na mi zuster. Tak u kan doen trafasi de ook toe. Tak me kuli background tapu libi da duelek fa gado wani. Ja? U kan doen trafasi libi wan trafasi sorgu tak a Israëlisch gemeenschap tak u kan trouwen moro betresma. Oké? Want a chaos, a rebel, order no de. Daardoor, a buku disi a Bijbel disi sorry unufam libi. Tak order kan de, regels kan de, taki alasani de tap a juiste manieri. No was man perfect, maar do uiterste best. Oké? A eerste buku samolisi, na Deuteronomie 29:9. Oké? Voor dat ede, moest horen schrijven true na den sani fu ab verbontu disi. Fu ala sani sa edu kan wakabun gi unu. En die verbontu disi na de wet na de geboden. San keerki eleri tak je mag hori. Maar wie mag hori de? Ja, wie moest hori de? Ja, na do de verbontu disi na de wet disi. De sani fu kan go boom. Na doden, je wijs, je denkt je verstandig, je denkt je wijs, naar de je wijsheid. Na de sorry van je moet de verantwoord in je libi.
ini libi de chin you en you massa schrijft to you familie you maar you pas sanu maar op sma om you heen fa im handel na de sorry uno maar kerke etaku no ma hori de nee zuster opo un ai opo un yesi dan arki lees a buku disi de pastor dat e kori you begi bek garo opo you ai if ine verstand hij garo gewoon tak mino begrijp wana ome jaar ik ba mis doen keer kita minabi hori de ma ineens a zuster disi etak mi mo mus hori de aso mi bijbelteksten mi de na wa opo mi ai da opo you ai mus aksi atak aksi naki adoro da mi ogiyo. Oké, dus dat door de te hoor afverbonden dat ai sorry tak usani ego boom. Dus gado no mek ego de na verkeerde man tak agi beri ano lukufi agwe. Wina libis ma kapsa eerste lees ma ja tweede lees ref kapsa ook toe maar 3, 4, 5 tak alibi na omem china baka. Nee zuster. Taki igo de na wang wachi young boy a boy dati ai misbruik de chifi akapsa. Akapsa, wina libis maar tweede lees, derde lees, nee zuster. Je libi op je overal, hoe men is aan het zangade. Akapsa ook, toen maar tweede lees, derde lees, je moest te koni. Ja? Na alla de man visa je kolibanga je de mishandel je, de potin ziekenhuis zuster. No, het kan anders zuster. Je moest denken, daarom ben je moest horen aan wet voor garo dat hij give wijsheid. Hij leer je van je moest wakker. Hij heeft een echari je. Dat if een man een mishandelvrouw of hij sorry dat je nog een man dat buurt schrijf. Wist ik een man dat buurt aan dat kota kan je. Hij heeft het direct van tak nee zuster. Maar hoe many voelen ik kon de man we miti dan de man is we kon de man is tegen omdat je ne hoor gado wet dat gado no man beschermen. Hij heeft een no man chari na juiste fasie. Ik denk aan God of Israël eloben so eshi taki kan de idee nga omeni chin aan alleenstaande zuster nee maar ano dati na out of kado in alle gezins liep awan man amade na ede afro na de china so dat na dat God of Israël wanigi en volk Israël maar telu kuina Israël gemeenschap dan net want to gezin yeshi en de na moeite de meki schrijven. Ja, dus go baka zuster na awet fugado. En geboren beka onderwijs, je beka a leren je, tiri leren van je moest waka. Takano allemaal sa imshi, je moest oppo je futugi zuster. Omdat hij rei bigi waga ab bigi oso nee. Amanda to aben vrouw nang empchi. Je moest leren voor de verantwoordelijk die je eigen libi. Maar na je abi asroto evitegi amandat nee is nee. Tak iwan libanga mi sa iman gim sa you kan do gimi. Vos manga gomiti sa iman do sa kan betekenen gimi. Je moest maar de verantwoordelijk die je libi. U zie blame trauma hier die nee na you na fout zuster. Sorry tak mi taken so mi lobby zuster maar dis na waarheid. Tras ma otegi tra je vriendin otegi van nee hoor na abrada dis nee maar zuster ade na you ook toe. Ja, trouwens zou we lezen naar spreuken 4:5. Spreuken 4:5. Na leri 4:5. Boek of leri 4:5. Meki moeite voor konkoni. Meki moeite voor konkoni zuster. Aboku die steye lezen ai gi koni. Ai sorry van je moest handel. Te lezen je zoeken maar rechtvaardig maar au sorry van rechtvaardig maar e denki van recht maar van wicked maar e denki. Asaba onderscheid ayef gado em egia ayef gado sa agi asanta ye kan mek onderscheid. Dat zo ineguina fout. Maar if ino aben zuster, you oguina fout zuster. Maar je wandel in een vlees en if je waka in een vlees na probleem ook kom met you. Maar te inbeka voor im lerif tek verantwoord in ilibi van tak nee absana nga mi soma mino laten tomorrow. Te wan man kon. Nee, im trouw of sawi mus do fosi. Ima sorgumi, dan pas de trastappen. Maar nog steeds te wan kokori agwe nee zus dat bafenda je sorfinga nee. Afo de na je zuster. Afo de na wat bafadi gado odeo you nanga amang.
Want ala unute e pleeg overspel en huru. Je normaal tak na amane, je schrijft deze ook de zuster. Oké, dus meki moeite voor kon na de woord voor gado e koni you. Oké, nee sorry, fa je moest denken, fa je de verstandig. Meki moeite voor kiezen verstaan. Je moest mek moeite voor kiezen verstaan. Je leest abokodisi. En als een pastoor tegen in kerkie of de zuster tegen in kerkie, je leest abokodisi voor kiezen verstaan. Te je lezen dat je saps je moest doen, gado e chari you. Oké? Meki moeite voor kiezen verstaan. No vergeti den sani dimi e taigi you en dat na a wet naar de geboden. Je moest go back in de boeken Leviticus, Deuteronomie, Exodus en noem maar op. Je leest den. Zelf in het Nieuw Testament je leest in a heer boeken die zie. Oké? 5. Dus no vergeti den sani sami taigi you. No poti den na wanse, you no mos pot den na wanse. Je hoort den, maar na dat de kerk eleri voor tak nee. Pot den na wanse de no bumoro, maar juist de one dat kan make you koni, sa make ik kies verstaan, tak je tek a juiste beslissing in je libi. Tak je no kan go fout. Want if ik go fout, zuster, de gevolgen zou ik ja, acceptering. Je no mag nou als maar schuld nogmaals. De fouten, de gevolgen voor de fout zou je make in je libi. Je abif accepteren, zuster. En dat die epsa na unu. Hoe men heeft de zuster in accepteren de fouten, de gevolgen van fout zijn meki. Dat je blame trouwens, dat nooit je leren, nooit je veranderen, je tambek als zijn fout godoro. Maar die wande itak weet je, mijn bek a fout die me verdienst op zijn matralis aan ogo somoro da. Dat pegado is je van tak je accepteert de gevolgen. Da au sorgu tak ago trafasi, au sorgu tak ago beter. Ja, au sorgu dat hem ook toe maar in kuina buku. Hier abos kopu disi draio libi kuina buku. Oké? Dus if you want koni verstaan, ano du fa grond tapu maar du kado da in kuina buku dis. Da we lezen een verhaal voor Abigail na Nabal, mijn favoriet verhaal ja zo. Een vrouw is bij Abu Beru, een verstandig vrouw, sabe te ka verantwoord toe. Oké? Mo lezen. Maar wan voor den connectie voor dat Nabal, ben gotai Abigail, a oma voor Nabal taki. Jere David seni boskopu man konfu en mopo fu adri sabana fu kon actie wie basi fa aigona nga eng. Ma abari de man dati libi tumsi buna nga wi. De no fat feri wi en wi no lasi noti a heri pisting di wi be e wei skapu ini abirti fuden. A heri pisting di wi be e wei den skapu ini abirti fuden den be dele ki wan skotu lontu wi de nanganeti. Dat meki you mus sabi sayu o do no. Beka ano abib misi taki wibasi kari a ogri kon abra ensrefi nanga enheri oso na waman nanga takru maniri en ensma noma taki nanga en ne esi Abigail meki den lai 200 brede tu kroeki wen 5 losi skapu 5 kilo losi karu 100 roson kuku nanga 200 pisi 3 figa tapu buriki. Figa tapu buriki. Da atagi den kinekti taki harigo na mi fesi. Mi ekon na baka ma Abigail no ben tagi en masra na bau noti. Ishi, jaso a verhaal fu David nanga Abigail. Angribe ki David nanga de soldati mafeng. Tadi go aksi de go sukunya na amanis be gudu na bau be de wan gudu man na bau tegi den van tag nemi no gunu next dan no de knekti go tegi David no en nga elige de kof kon val aan do kon vernietig na bau na heer gezin daar waarschijnlijk tik alasani wat niet mag want je mag begeer sa je naast abi dat no mag ja maar anyway a knekti tegi Abigail a vrouw van Nabal. Na die atege, da adenke, abe de wan koning vrouw, abe de wan verstandig vrouw. En abe hoor gado wet en geboden. Ja? En daarom ben ik agidenya ten eerste,
Je moest loop je naast like van je lobby schrijven. En Abigail, she tak desma disi, de no do next. Altijd de be lukuf ding, juist de be zorg tak de be let op tap de skapu voeding en noem maar op. Ja, dan nodig op nyam van no angri e kiri de ko actie netjes, dus je loopt je naast, a hoor in a gebod dati. Je ziet? Maar a man fen be wiki. A man fen be wiki. Dan nou, die Abigail jere, a handel verstandig. A tek a verantwoord toe, taki luku no, mi man na man dwaas, maar mi no sorgu tak des maar dat kokir mi nanga mi masra. Nanga de connectief unu, want we zijn onschuldig. Ja, de connectief unu, mis onschuldig. Misrefi tu ma amanfe, a bewikit, maar anyway, de no ma konkir unu. A tek a verantwoord toe, a dusa a bem du, a seni nyangi desma. So, a kori a atif David, a sorgu taki David no konkir en nanga a no kon roeide uit. Ja, dus na zo zuster, je moet ze denken, te i was een miti of je gewoon een probleem. Te kan verantwoord in die bidai luku van je handeling. Luku sa je moet zoeken voor konanga wan wijs, wan koni manier voor los a probleem dat op. Abigail no opodas don van taki ja, na amanf mi, na door amanf mi mode de nee, direct ataki anyway ap sagba, oké, maar dat tip sagba ama weigen no David de onderweg awanko kemi na awanko vernietig unu. Mi oluku samodo, direct adenki a koni apokuris gen koni. Garo gen wijsheid a gen verstand adenki sa amus doen. Ano go blame amanfeng. En telis a verhaal go doro, garo kier amandisi, want ama bij be wicked. Akir ama. Je ziet? Akir ama disi da gen David. Dus zuster in alibi disi, maakt niet uit soort sanisa je maakt mee in je libi, hoe men teleurstellingen maakt. Het is nu de tijd dat je moest teka verantwoorden in je libi en dat je ja me fout na door misrefi na misschot dat me alleen staande man na 15, 16 jaar zo, maar de man no dwengi mi na misrefi go akkoord nee de kon en want o men de zuster je sabon moet tak amanis no de na you. Je sabon tak amanis abi in gezin, maar toch je hoopte omdat je wan zo graag maar gezin dat je go. Dus attende nono zuster. Stop die blame trasma. Dat je tek a verantwoord in je libi. Dat na mi fout gado. Vergeef me tak na so. Maar mi wan gezin. Dat je chawan mangi mi. Tak mange ka libi. Dat ook kan voor dep chin voor opsamen. Ja? Stop die maakt niet uit. Kan het ra probleem. No gi you ma a schuld. No gi you pa a schuld. Chin. No maar op buur. Nee. Tek a verantwoord in uw libi, als er een probleem of samsa, oké, abzak, maar sa of sa jou doen, no, sa fa jou los a probleem dat op. Tek a verantwoord in uw libi, ja, misref fout ook toe. Joep je verkracht, soma misbruiking, je kan soort vinger, ja, gosroto ama dat man. Tek a verantwoord in uw libi van tak, na you got libi ap chinfi dat giwan man sa ino man vertrouw. Mwan man sa na zogenaamd stiefvader. You know, sabe langas revie libi yup chinanga en na you schootzuster. Teki a verantwoord taki na door mi asan dat hij miti ap chinf mi. Wisi a pasre, wisi a stiefvader dus soms, maar na you verantwoord toe. You fout, taki garo mi fout. Vergeef mi. Na garo vergeef you. Maar we stop gitrawa a schoot, want if heden je gitras ma a schoot, oplossing no man kom. Verandering no man kom. Daarom ik a Blakama gemeenschap, de Israëlische gemeenschap, dit zo chaotisch. Omdat hede trasma is zo ranga finga. Hede we zo ranga finga. Zuster stak de lukum, je zoekt een betere man zuster. Maar hede ideen Turk wedstrijd contest. Hede ideen na bandamba contest. Alla soort presi ide zuster. Dat de wama kon gibere, wama shi drapi a gibere anu lukufis. Sa je verwacht, ik denk je wama shi je gwa Turk wedstrijd, alla soort wicked presi, dat je denk je wama, yo fen wama drap, ino fen wama drap, de man dat pen afko strip nanga you, giyupchi dat de gwe, de no de nanga you zuster. Dus we moeten checken schrijven, luku checken schrijven, checken schrijven, ja? En mi lobu nu zuster, mi lobu nu, maar mi no mako chuti atori gi you, tak na ano so adema, want dis na awaret me gi you.
We moest teka verantwoord in uw libi. Dat de meeste van de problemen al los op. Ja, do los op. Maar if je weer zorginga, ano los op. Het probleem ota en au vererger. Ja, zuster. Dit is bij de aboskopu. En nogmaals, mi lobunu, zuster. Mi lobunu, jere, mi lobunu. Daarom ben ik mi doe mi best. Ja, mi doe mi best, maar mi no gi sweet san zijn wanneer. Mi ogi gewoon naar waarheid van ade. Oké, maar mi lobby, zuster, mi lobby. Ja. En dit is bij de aboskopu. En mi hoop dat mi leer je wat uit aboskopu disi. Lobby na nga blessie. Shalom.